biasa baktiin Rasulullah. Makanya Nabi selama belum rahmatullah sidin tetap lawan yang itu aja. Namun bini kita bahaluat di Gunung Jepang gitu. Gunung Jepang seteleng ya. Ya kada kau menaiki di situ. Padahal sudah 2 kali janda. Hebat. Baik. Kawin lawan Nabi, kawa si keturunan Nabi Kong. Ya kalau gua nya 7 anak Nabi itu lawan itu Khadijah nang saya marti gebetiah Nabi Kong padahal hitung si 40 tahun Nabi umur 15 tahun kawa baisi anak Nabi Kong walaupun 2 kali janda tapi luar biasa Allah Ta'ala itu memberikan hadiah kepada Nabi nang luar anak kong bisa anak janda sudah tua binyur barak ulun pindah koho ada juga tenaga Surian ya kan. Jadi pian apa-apa aja yang ada hubungan lawan Nabi jangan disekat, jangan ini pelajaran. Ini ada orang bucap ini Nabi jangan atnang tuha Ii biar tuha tapi benar Quran itu guru nang azwajuhum toh ummahatuhum wa azwajuhu ummahatuhum istri itu adalah mama kita berataan mama hebatnya bini Nabi lawan nah kata gampangan akhlaknya kasugihannya makanya Pak Haji Guru Haji Mas dari ini kadang mau menambahi bini sih cukup saya hitung aja di sini iyalah bini pengayaan kayak nah mudahan istri-istri kita ada keberkatan berkat bini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah yang penting kita ini Rasulullah Siti Khadijah ini sini dulu begitu melihat Nabi langsung jatuh cinta. Kenapa? Karena nur Rasulullah itu dirasakan oleh Siti Khadijah. Nur Nabi Muhammad itu dirasakan oleh Siti Khadijah. Kayak apa? Nur Nabi. Ini nur ini pian. Siap yahdillahu li nurihi mayasya. Siapa yang diberikan Tuhan hidayah? Siapa yang diberikan Tuhan untuk merasakan kehadiran nur Nabi Muhammad itu? Siapa yang dikehendaki Tuhan? Rasulullah baisin nur yang ada di awak Nabi dirasakan oleh istri-istri sidin dan orang-orang yang terdekat dengan Nabi merasakan. Makanya kita disuruh bertambah mengganang Nabi, mencintai Nabi supaya terasa nur Nabi nang di wadah ada terasa wadah kita nur mahabbah ya kan. Ini bisa juga orang tuh jauh di mata dekat karena kerasaan. Jadi kita kadang mendustakan dan kita mudahan dapat makom yang kayak itu.
Urang nang asik lawan Nabi, walaupun nabinya di Madinah, walaupun 1400 tahun nang lalu, tapi perasaannya rasa ada Nabi. Kenapa ini dirasakan Tuhan? Rasa nur nang ada di awak Nabi itu nah kawa dirasakannya. Siapa yang memberi? Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu boy, kita merasakan tadi, merasakan. Kenapa? Karena cinta. Nah cinta itu pemberian Tuhan. Kadakawa cinta itu dulu ulah. Kadakawa dulu ulah pemberian. Ada orang berisi bini, cantik bininya, cantik bininya, hidung kayak orang juga, tak bawah. Tapi nih, nek. Tapi pian lakinya punya kayaknya rasa cinta dengan bini. Nah, cinta sehidup sama mati. Lakinya mati, bininya hidup aja terus. Mintu tak? Ada bisi bini lakinya kada biasa-biasa aja. Kada pemberian ada juga. Aipin ada kalau nonton orang bininya tuha 80 tahun. Nang laki anom berapa umurnya guru jama? 20-an. Nah 20 guru jama kata cuma neliti nang kayak itu. Nang laki nang bini umur 80, nang laki umur 20-an. Kita bingung kalau kenapa aja tuhannya aja hakunnya lakinya anom bininya tuha. Pilih mas raja, ini cinta tuh kan memandang umur. Al cinta ul a'ma, cinta tuh buta. Ya kalau cinta, orang buta berdua kawin bisa nyoba anakan tuh makne. Cintanya kuat, ya kalau kan pemberian cinta tuh pemberian. Maka biarpun orang tuh sekolah di Mesir, biarpun sekolah di mana, di luar negeri, sekolah di Mesir, sekolah di Turki, sekolah umpamanya di luar, tapi amun Tuhan kada memberikan cinta lawan Nabi, tetap inya biasa-biasa ya, menganggap Nabi itu biasa-biasa. Makanya beruntung kita ini, untung. Walaupun kita sekolah kada di tinggi-tinggi sana, tinggal sini-sini aja, tapi Tuhan memberikan anugerah cinta lawan Nabi. Iya, nang mau tiap bulan, tiap tahun kita merayakan maulidnya. Dan kayak Pak Haji Guru Mas Dari nih, mengadakan acara bulan Rajab kayaknya mengadakan pula. Kira, oke, langsung bakat nikah aja pian langsung. Membiarkan hakul, nikahnya kena. Tapi jangan langsung aja dong keracunan biar. Ayo pemberian kena kawa. Pemberian. Ada yang aneh lagi bahagia. Orang tuh berdiam di higa Madinah, di higa Gurwe, di higa makam Habibuna Muhammad. Ini nak kubur Rasulullah, makam Rasulullah, jasad Nabi itu kada hancur. Jasad Nabi itu kada mati, hidup. Apalagi rohnya. Iya nang dihiga. Ada nang itu kada heran-heran, kada mau membesarkan Nabi. Padahal dihiga. Nah itu pemberian Tuhan. Iya kah? Makanya ada doa. Allahumma rzuqna ya Allah hubbaka. Ya Allah berikan kami rezeki untuk bisa mencintai Pian. Wa hubba man yuhibbuka, dan berikan kami rezeki untuk mencintai orang yang orang itu mencintai Pian. Kadang-kala kita mencintai Allah langsung kadang ada melihat, tapi cintai orang yang pernah melihat Allah. Siapa? Sayyidina Muhammad. Kan yang kayak kita tuh kalau baca tasbih baca Allahumma shalli ala sayyidina. Kenapa kan baca salawat? Karena cinta lawan Nabi. Salawat itu apa? Salawat kita ini mendoakan Nabi. Sholli ala Muhammad, ya Allah
pian teruskan ya Allah, pian tolong ya Allah, pian jangan putus-putusnya bersalawat lawan Nabi. Kita memohon lawan Tuhan. Soal itu fi'il amar, doa iya, ya Allah mohon ulun menuntut pian supaya pian jangan henti-henti bersalawat lawan Nabi. Artinya kita kada bersalawat juga, kita kasarnya tuh menyuruh Tuhan supaya jangan ampih bersalawat lawan Nabi. Adapun hakikat salawat lawan Nabi tidak ada yang tahu kecuali Allah sendiri yang tahu rahasia, yang tahu kehendak salawat itu hanya Tuhan aja yang tahu. Nah kayak apa Tuhan itu bahasa Nabi itu hanya Tuhan aja yang tahu. Nah karena Tuhan yang tahu kehendak Tuhan salawat itu, maka kita memohon ya Allah salawat yang model pin kehendak teruskan ya Allah. Itu kita mendoakan. Padahal Nabi biar kada kita salawati, kita kada menyalawati Nabi, rugilah Nabi. Kada rugi guru jamaah. Kita kada bersalawat wan Nabi, kada apa-apa juga. Cukup Tuhan bersalawat wan Nabi. Cuma untuk siapa? Kalau kita memohonkan salawat kepada Allah agar Allah bersalawat terus wan Nabi, artinya kena salawat lawan Nabi itu mentul. Mentul itu dalam bahasa Inggris kembali tabulik ke kita juga. Kemudian kayak bola pimpong tawa kakan kemana ke dinding kada masuk mentul kalau kita. Sedangkan Nabi itu nur sebagian. Salawat kita lawan Tuhan lawan Nabi nur juga. Jadi kalau senter itu ditujukan Nabi itu ibarat caramin, kita ini bumbu senter nih nah. Senter ini kita hantam angkat caramin kemana cahaya mantul kawadah kita juga. Semakin banyak bersalawat, semakin banyak pantulan sinar Muhammad, cahaya Nabi Muhammad kawadah kita. Tadi gue udah berhimat bersalawat, sidin dapatnya. Siti Khadijah kada ada henti-hentinya bersalawat lawan Nabi guru lah. Makanya dapat orang-orang soleh, sahabat-sahabat yaitu berataan karena mengamalkan kalam Tuhan. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Jadi masalah Nabi ini kita jangan tapi kada patuh, kada kena mesti diperdalam. Karena ini jalan kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun hendak dapat rahmat Allah, dapat berkah Allah, dapat nikmat Allah, dapat segalanya, jalannya adalah liwat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya beruntunglah Siti Khadijah mengawini Rasulullah. Kan Bu, untungnya pian dapat laki kayak sidin ini. Untung benar orang ketujuh pecinta Nabi, untung benar. Nama kena behuban panggil sama kayak orang juga. Ini kena behuban juga, cuma di bawah labat benar pian. Habuk warna. Habuk pun abi. Nah oleh karena itu semakin kita lawan Nabi semakin kuat lawan Tuhan. Jadi kalau hendak orang mengetahui itu, hendak mengetahui orang tuh disayangi Allah kah atau orang itu ciri tanda hendak disayangi Allah, hendak tahu tuh apakah orang tuh dapat ridha Allah. Lihat hatinya, bilanya asik lawan Nabi, tanda orang tuh dapat karidaan Allah. Jadi uji Allah Ta'ala di hadis apa deh, di kitab tadi, nang pengen baca tadi, nang kita baca tadi. Napa dia Tuhan Muhammad ya Tuhan? Innallaha Ta'ala auha ila Muhammad. Manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan wahyu kepada Sayyidina Muhammad. Qala, ujar Allah Ta'ala, ya Muhammad, wahai Muhammad, la yatlubu ahadun kullu ahad
ahadin yatlubu ridhoya. Setiap seseorang inya menuntut keridhoanku. Nabi Musa menuntut karena Allah, wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Seluruh nabi-nabi, seluruh malaikat semuanya menuntut keridhaan Allah. Ujar Tuhan, wa ana Muhammad, wa ana aku atlubu ridhoka, aku menuntut keridhaan engkau. Hebatnya Allah menuntut keridhaan Nabi Muhammad, nang lain menuntut keridhaan Allah. Jadi kita umat Nabi Muhammad memalaki Nabi supaya dapat ridho Allah. Maka kadada umat Nabi Muhammad nang masuk nerakanya. Nih calon surga barataan. Pun yakin kita ini insya Allah mau surga berkat Nabi Muhammad. Jangan guna berkat Nabi Muhammad. Jangan dikira karena kita mau surga itu rasa kita, rasa amal kada, rasa berkat Nabi Muhammad. Kawa melangkahkan batis itu berkat Nabi. Kawa duduk kayak ini berkat Nabi. Ini yang perlu dipikirkan nih, yang perlu yang kita rasakan nih. Nang kawa dibawa bulik malam ini nih, diingatkan di rumah. Doakan dulu juga, mudahan kayak pian juga sama-sama kita mahabbah lawan Nabi. Ini kan ada baharatan. Ini ulunnya memadahi dirun juga, mudahan barakat orang soleh nah. Ulun kawa juga mengamalkan mencintai Nabi ini beri orang soleh barataan. Nang kita jadi kawa duduk, ini kena berkat Nabi Muhammad. Makanya orang bahari ini ya, mengambil berkatnya. Berkat apa sih berkat? Bertambah-tambah kebaikan Tuhan lawan kita. Ternyata kebaikan Tuhan lawan kita adalah wujud Nabi kita Muhammad. Wujud Nabi itu nang kebaikan Tuhan lawan kita. Jakanya Nabi Muhammad tuh kali diulah Tuhan, kada ada wujud kita. Makanya si berkat tadi rahmatan deh. Amin. Nah, jakanya kada Nabi, kada rahmat kita nih. Apa arti kada rahmat? Kada wujud. Arti rahmat itu artinya daripada tidak ada lalu jadi ada, itu rahmat. Asalnya kada ada, lalu jadi ada. Dan asalnya tuh bujang, imbah itu kawin. Nah asalnya kan si bujang ini belum kawin lagi, belum ada, timbul kawin. Nah timbul kawin itu namanya rahmat. Asal kada ada diri kita lalu jadi ada, itu rahmat. Berkat siapa? Berkat Nabi Muhammad. Jadi kita ini pada malam ini nah, nih nang sabarataan nah, dikelilingi oleh rahmat Allah, berkat Nabi. Jadi ia rahmat, ia berkat. Rahmat. Nah, makanya assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Rahmat dan berkat Allah di mana andaknya? Andaknya di wadah wujud Nabi Muhammad. Itu kalau orang bahari, pelajaran bahari kayak itu. Enggaknya mun katujuh kita lawan Nabi berkat rahmat. Iya nang awet muda. Bina tenang, senang, itu udah hubul busra, dapat gembira aja melihat rahmat. Makanya jangan balik lihat tuh nang pusang-pusang, nang rame-rame ya. Sewaktu-waktu kena undang samrah di sini, lah, undang samrah sini, ya, kita berjepen di sini, menghibur hati. Ini menghibur hati ini perlu supaya keingatan nikmat Tuhan. Nikmat Tuhan itu di mana anda kak? Di Nabi Muhammad. Lain pang nang beramian tuh nang kadingat tahu diri tuh lain, nang kadingat di waktu ini nang santai, nang lapang, nang rahat di orang bahari. Nah, nang tenang, nang rohah. Nah, mengingati Nabi kita. Oke, apa? Sihir Nabi Muhammad. Nah, bah rame bener bereknya. Beto paji lah turun kena benikahan bener. Wah, ramenya pian rame bini hamuk di rumah. Wah. Kita keramian naik bini udah kok mau. Bayar bulik giring terbang. Nah, tapi ada resepnya supaya selamat, guring behelem.
piring diganti, jangan lagi sudah kaca, melamin aja. Jadi dia dihampas ke rumah pecah gitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, karya perahu bagembira peperia. Bergembira, disuruh bergembira. Makanya kalimat itu inna arsalna kasyahidan wa mubasyiran dulu wa nadhira. Itu kalimat Quran itu berdahulu basyiran dulu. Kata juga bergembira. Kan bergembira disuruh, tapi bergembira maksudnya gembira dengan nikmat Tuhan. Nikmat Tuhan yang paling besar adalah wujud Nabi Muhammad. Makanya Siti Khadijah gembira terus sama Nabi Muhammad. Gembira, menghibur. Nabi Bahari ada gitu menghibur sih. Siapa? Nuaiman kah? Nabi Muhammad itu siapa bilang berlucu-lucuan? Kayak dalilnya, sahabat Nabi Bahari ada yang menghibur. Siapa ngarang sih? Nuaiman menghibur Nabi ketujuh. Jadi orang berlucu-lucu itu memang ada dua ambilannya. Coba kalau orang garing itu, orang garing, tahu lah orang garing, orang sakit, kita beelang padanya, beelang ke rumah sakit, berdiri sedikit lah, karena ulun ini apa duduk tadi, nah beelang ke rumah sakit, hijin di ruang ijo, tahu oh ijo tahu lah, lu ke ijo, nah di ruang ijo situ, lah. Oh ICU, Indonesia aja deh. Di ruang ICU, kita belang orang garing. Apa orang garing? Menghibur. Mungkin dihibur, namanya orang garing. Dihibur pakai apa? Jangan rame-rame. Dan jangan tahu lawas, orang garing. Ada bari kan ini melihat duit orang garing tuh bisa sigar menghibur tuh orangnya ya kalau tuh ini mana kadang memberi duit ini bagi yang berduit mana kadang pacak maut menggaring maka tegang terus jasa haram ini orang garing disumpah bekesah pulang betakun lo kadang orang mahir serius datanginya pian garing apa majisiden ini kasih untuk balik nih nang babahari juga kisah kenapa garing garing ano babiso bulit tulon bahasa Inggris tuh baburagan tahu lah baburagan tuh nggak ada kata baburagan ben lama aja ini tahu baburagan ben nang di sini lanjak di paha tuh nah baburagan biasa amun bakas luka kah bisa di sini nah baburagan sakit mana baburagan itu bahasa Perancis campur Belanda bahari amun di sini bisul mun gana pada bisul barak ngarannya ini bisulnya enggak kayak keleker aja kayaknya Ma'arit di rumah sakitnya Ma'arit baburagan sakit bisul pin kenapa garing uji sidin aku bebisul buka akan bang dibuka akan jadi hatakan bisul dosa orang kali ini mata bisul tuh pin ya Allah tapi masih tegang kasihan kadang menghibur umat lah ganalnya maaf lah ya wadah kami bahari halus pada pian meninggal nang garing itu kada lagi pinalu pucat kasihan mbak ya pak tunggu 3 hari lagi mati pian belum boleh ke rumah pengumuman Haji Dullah meninggal dunia aja orang biar nang kayak apa aja ganalnya hibur wadah kami gana pada pian kayak ini lah ganalnya sampai ini hidup pian tuh kecil aja masih seminggu kan sampai sudah yang penting berobat baca selawat
dihibur. Amun menghibur orang haram, mau menghibur orang itu tersalah. Iya nang mati orang tadi kasihannya. Ini orang kematian laki meninggal. Kita mati nih. Nah laki meninggal. Kita datang melangi, makanya ada takziah, ada tasliyah ya kalau menghibur. Dia menghibur tuh. Ayo sabar pian. Ini tekan pian, ulungin juga kada kawan juga bang, dia katakan ulun tuh, ulungin mungkin sedih juga. Cuma karena manusia ini sifat manusia itu ada sedihnya. Tapi Tuhan kadang bisa membalasakan manansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Sabar aja pian. Mudahan orang sabar aja dihibur. Insyaallah ada tuh rahmat Tuhan, hikmah Tuhan tuh. Dihibur. Ini kada belang ada orang. Kenapa aja? Lakiku mati tiwas ikam bahari kada hakun di madu. Nah, sariknya. Kan menghibur, dihibur. Dihibur. Kan? Itu gunanya kita hiburan tuh. Menghibur umat Nabi Muhammad. Tapi yang sewajarnya menghibur. Menari itu yang sewajarnya membatalanjang ada boleh. Kalau pun laki bini batalanjangan bakal kacakan susu ada boleh itu haram itu. Menang bejepet, nambahan itu. Ada papan itu kan menghibur umat Nabi apalagi musim wah ini nah. Mana PPKM? Tahu lah PPKM itu panjangannya. Tahu lah aja. Guru-guru tahu lah. PPKM itu pelan-pelan kita menikah. Nah. Tuhan. Itu. Mana kebanjiran kasih mudahannya memang banjir tuh Tuhan beri kesabaran dapat gantinya yang banyak. Mana-mana kau banyak di sini banjir sebenarnya ada juga lah. Ada nang ya kalau kebanjiran, ada nang PPKM, ada nang ya Allah. Han. Dihibur itu. Dihibur. Masa diletakkan? Orang dapat musibah dilihat-lihat. Kan hibur kan lah hiburan itu ya kalau berjamaah. Tapi kalau bubuhan ahli kada hakun menghibur orang haram diletakkan aja ya. Batakan seorang dapat musibah lo kalang kabut teh juga ya kalau. Kalang kabut teh ya. Entah hibur juga ya kalau. Kayak ulun nih, bisa dikibini kawin dari gompang. Tapi tak hibur orang guru jamaah. Ulun juga ya, karena kawin itu dijadi. Lu bayar pas kalau ketahuan sekalinya penjahatnya kawan seorang juga tapi minta hibur di guru jamaah sabar ya. Kita berencana Tuhan menentukan hebat sih ini penasihat turun ya rencak mah anak kawin tuh wajib betul ya sidin mah nasihati kada jadi padahal hati ini hendak banget tinggal ini saja lagi jadi dah kada jadi ya Allah sampai lah kasihan aja Bang Habib nih juga menyupirakan turun lu kasih nyupir dong saya sih minta tolong nah kalau kabut menyupirakan sih kenapa bini lu tahu hendak kawin dua itu kan mata itu mikrofon tadi mana kok bapak kesini nah kayak untung kan ke dalam sini jangan dulu bener yang ini Han menghibur palia proho apalagi amung peringatan Nabi Muhammad acara maulid mau kita hiburan mau hibur kita ini kan orang ulang tahun apa tuh Indonesia ada hiburannya kalau apa lagi nang ulang tahun Nabi jadi nang ulang tahun nang kita macam maulid nang sambrahan nang bab Jepang tuh itu kena himung kelahiran Nabi karena ada nang kada katuju itu kada katuju bamaulidan ada nang kada katuju membaca salawatan ada itu hubungan aliran listrik ada katuju
Nah kita kada kayak itu. Sebutin lagi ulun padahkan di sini supaya tahu. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan izin lawan Nabi Muhammad. Izin penuh guru. Sekali lagi. Allah itu mengizinakan kepada Nabi untuk sesuka-suka Nabi nang diperbuatnya, nang dikehendakinya, nang diridhoinya. Ya kalau guru sepenuh-penuh izin, pahamkah? Mun kita kan dapat izin bisa ikam ini aja yang boleh, nang lain kada boleh. Itu kada izin penuh masih banu. Mun Nabi Muhammad kada. Wala saufa yu'tika rabbuka, apa yang ikam ridho Muhammad silakan. Itulah bedanya Nabi lawan kita. Amun kita nih dapat izin lawan Tuhan, imbah sudah lahir, beramal, beribadah, lalu dicap jadi wali umpama, lalu dapat izin memberi syafaat, atau jadi ulama memberi syafaat kepada murid-muridnya. Menunggu dulu jadi ulama, menunggu dulu jadi wali. Ada sempat jadi wali Allah, jadi wali kota barang. Berpilih. Tapi kalau Nabi Muhammad kada. Kenapa aja? Itulah bedanya Nabi lawan kita. Amun kita lawan Nabi Muhammad sama, kada ada hak sama-sama, kada kau memberi syafaat. Memang Nabi Muhammad siapa aja memberi syafaat tuh karena izin Tuhan. Itu bujur sudah disepakati izin. Tapi Nabi Muhammad ini kada sama lawan kita. Mun izin Nabi batungguan ketika Allah menciptakan Nabi, kuni Muhammadan, sempurna izin Tuhan lawan Nabi. Makanya Nabi lahir dalam keadaan insan kamil, manusia insan yang sempurna. Nangan sempurna tuh izinnya sempurna. Izin Tuhan itu sempurna. Kada kalau pak ini jangan, ini kada. Karena yang dijauhi Nabi itu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Ya kok mana kan nenek Samarinda ini nah, bukan yang undangan nah. Tahu kedudukan Nabi. Mungkin kita berpilih Nabi Muhammad sama kayak kita, kada bisa, kada dapat memberi syafaat kecuali izin. Kita lain lawan Nabi Muhammad. Lain. Kan aku mendahkan sudah. Lain. Ulun kita lain lawan Nabi Muhammad. Kada somo mawen podo wae. Same mawon kita nih ora same mawon podo wae. Kada sama kita lawan Nabi. Bakaca dulu sekali lagi nah. Kita nih kada sama lawan Nabi Muhammad. Jelaskan sudah penderan tuh. Misluhu la yujada. Ibnu Azab. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala misalnya lam ya'ti basharun. Ya kalau lam ya'ti basharun kada pernah datang manusia yang seperti Nabi Muhammad. Kada sama. Jadi izin Tuhan itu berlain lawan Nabi Muhammad. Amun Nabi bertungguan izin Tuhan. Mun kita ini mendatang. Kadang-kadang tunggu. Ulun aja lawan bini. Hendak minta izin, padahal ada wajib minta izin lawan bini itu. Cuma ulun ini kan menghargai bini. Minta izin supaya kawin bini dua. Tapi sampai sekarang izinnya tuh ada, cuma kabur. Nah ini masalahnya. Pin ada izin lah. Ada juga di sini, cuma kabur juga. Kan ini supaya tahu kita kedudukan Nabi. Janganlah kita sekali-kali menyamakan guru Nabi Muhammad lawan kita. Masalah syafaat jangan disamakan. Kita kan bisa memberi syafaat kecuali izin Tuhan. Bujur. Tapi Nabi Muhammad jangan disamakan. Nabi sudah bertungguan syafaat izin Tuhan. Man dallal yashfa inda wala bi'idnih la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala shawaba. Nang bisa berkata-kata di hari kiamat, di padang mahsyar, nang diizinkan oleh Allah adalah satu wujud Habibuna Muhammad.
Kenapa jadi keras ya? Bukan keras, benyaring aja ini. Supaya kita tahu kenal lawan Nabi. Ya kalau supaya kenal lawan Nabi. Mun orang mereka sama itu belum kenal lawan Nabi lagi. Kada paham lawan Nabi, kada pinanjul lagi lawan Nabi. Biarnya sekolah, biar kitabnya sampai kemana? Iyalah, guru. Bujur kan salah panjul ini guru. Jangan ragu-ragu guru, bujur salah. Bujur kada? Bujur kada awak. Ini Nabi kita. Ini Nabi kita. Nah, makanya beruntung bubuhan sini nah. Ketujuh mengadakan maulid perayaannya, insya Allah Nabi ridho lawan kita. Nah, itu jadi sampaikan dulu pada malam ini. Ada barokahnya. Mudah-mudahan kita ahli surga pada saat. Jangan bungul boleh kita nih, asal pintar aja. Bungul tapi pintar lawan Nabi. Biar kada kayak orang, tapi asik lawan Nabi. Biar kada berduit, yang penting ada uang kan selesai. Biar kada berduit tapi apa ada apalagi sudah ada nyamannya lagi. Nah, mudahan barakah itu keberkahan berdoaan. Nah, itu jadi disampaikan. Mudahan ada manfaat dalam kita. Mudahan ada keberkahan kita supaya paham lawan kedudukan Nabi. Supaya paham lawan kedudukan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, supaya kita dapat keberkahan. Kan lain lagi ujar di dalam kitab Syekh Al-Bakri, kalau Qutb Al-Bakri mengatakan apa aja sidin? Wa anta babullah ayyumri'in agahu min ghairika laidkhul. Kalau orang hendak masuk kada liwat Nabi Muhammad, maka tidak akan sampai ke hadrat Allah. Satu-satunya pintu untuk menuju ke hadrat Allah adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila orang kada jalan situ, tidak akan sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mulakan dua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Kalau kita sembahyang berbuat kada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna nang bebolong kah, nang kada bebolong kah, ya kah, wahabi kah, ahlu sunnah kah, NU kah, bila dia sembahyang pasti ialah kayak pasti asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Kita ini sembahyang bersyahadat lawan Tuhan. Syahadat nang mana? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Ini kan dijawabnya. Kalau tong asyhadu an la ilaha illallah itu aja. Ada mesti wa asyhadu anna Muhammadar sepaket. Kenapa jadi kita buat Muhammad itu dibuat? Inilah jembatan kita supaya mengenal Allah. Inilah jembatan kita supaya kita dapat keridhaan Allah. Jalannya di Muhammad. Jalan ridho Allah Muhammad. Sayyidina Muhammad. Jalan nikmat Allah Sayyidina Muhammad. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Jangan dimainkan kayak itu nah. Kalau pernah dipasang dengan cincin kita ngalin nah. Hanya wa asyhadu anna Muhammadar. Paham kah? Imbah ditutup salawat, kan salawat. Bila kada bersalawat kada sembahyang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Nah, apa pentingnya nama Muhammad itu dibuat di sembahyang supaya Tuhan menerima ibadah kita. Amunnya Allah aja kalau diterima Tuhan. Ini siapa nama hendaki? Allah juga nama hendaki. Munikam sembahyang ya Tuhan, jangan dipisahin kekasihku Habibku Muhammad. Iya kan? Hantak keras malam ini. Ibu berkisah ini pun bertambah asik. Ini kan jarang dikisahkan, ini kada tahu orang. Orang bingung juga orang sembahyang itu. Menyambat wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Ini juga kada paham, makanya dipahami bujur-bujur. Kenapa jadi sampai ada ngaran Sayyidina Muhammad itu kenapa? Jadi ada sampai di sembahyang. Berarti ini penting. Mau mengirim surat, kada perangkok sampai ada Bapak Fitri. Tuan, kada kok.
Behimat pun mengirim surat kerja perangkonya kada sampai. Nah, surat kita lawan Tuhan, perangkonya Sayyidina Muhammad. Iya kah? Nih orang ajar. Hayya 'alas shalah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Imam itu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mesti itu. Jangan sampai ditinggal dua kalimat syahadat itu pian. Ajan kada sah ajannya. Mung kada buat dua kalimat syahadat. Sembahyang kada sah kalau kada berbuat dua kalimat syahadat. Khotib kada sah kalau kada berbuat salawat kepada Nabi. Ngaran Nabi semua antu nang diandalkan lawan Tuhan supaya diterima. Makanya ajan minta lu panjang. Handa-handa aja, yang penting pas bacaan daripada panjang kalau kada ingat. Hayya 'alas shalah. Kada ingat timbul hayya 'alas shalah Allahu akbar kayak apa itu? Beunggat-unggat namanya. Beunggat-unggat. Beunggat gini nih. Iya kah? Nah ini penting. Di mana ada Nabi Muhammad, di situ ngaran Tuhan. Nah jadi kalau kita membesarkan Nabi, berarti menjunjung perintah Allah. Warafa'na laka. Sampai orang sembahyang mesti mengumpati Nabi. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ikam jatuhan kada bakalan dapat kecintaanku kalau ikam kada mengumpati kekasihku Muhammad. Nah dilihati dengan batin musyahadah. Nur aku sebija Nabi lah. Nang begawi ilmu Nabi. Kan makanya sembahyang ya kalau ajar bahasa. Nah Allahu akbar. Ruku' kayak apa, sujud kayak apa. Itu ilmu Nabi, nur Nabi berdasarkan. Jangan. Nah sudah itu disampaikan. Mulai manfaatnya, ada keberkahannya. Mudahan kita dapat berkah Rasulullah. Allah menunjuki berkat Nabi. Pokoknya Nabi kada kawan apa-apa. Misal kita kan Nabi sampai kepada Allah juga, Nabi juga. Cuma jalan menuju kepada liwat Nabi. Bila kada liwat Nabi, kada bakalan ulun naik ke sini tadi nah. Mun kada bertangga ulun membayangkan pen. Mun rumah pian tinggal, rumah pian yang hebatnya nah. Kada bertangga ulun kayak apa naik membayangkan tadi. Ulun membayangkan mana tinggi kayak gunung sini. Mun kada bertangga nah kayak apa ke sini. Beluncat ulun kira-kira bisa pipikangan tercabut tuh pian. Beburagan pulang ke sini nah. Untung pipikangan. Mun palir tercabut nah kayak apa? Untung itu Tuhan melakukan tangga, jangan Nabi Musa menikahkan panjang pulang itu aja disampaikan. Mudah-mudahan keberkahan. Kita minta guru Jamal 10 menit kalah menyambungkan sedikit aja nggih supaya ada anujuan keberkahannya kita nggih cenah kalau jamaah enak gitu. Jadi jauh-jauh itu tetangga waktu kita min awal lihat. Jadi nama dua kenal kita kenal Allah, kenal nanti siapa yang mengenalkan Allah Taala tetangga naik rumah namun kada tetangga rabit kulit tangganya itu melalui Rasulullah. Yang apa harus Nabi jangan dipisahin. Makanya salawat disuruh kita caranya mengenal Nabi kayak apa? Salawat tuh Pak. Salawat luar biasa dan salawat ini ijazahnya langsung dari Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Berselawat dengan Nabi. Dengan berselawat dengan Nabi datangan semua itu ilmu paham, ilmu itu. Dan juga dengan berselawat kepada Nabi kada bertuhan dengan Nabi. Artinya berakhlak dengan Nabi. Karena kita rancak menyebut nama Nabi, maka apa-apa yang ada kayak Nabi itu akan terlaksana. Allah Ta'ala merestui, Allah Ta'ala menyetujui. Ujar guru tadi, para nabi itu minta ridhonya Allah ya.
minta ridhonya Allah hanya diridhoi. Kalau Nabi, Allah Ta'ala minta ridhonya Nabi, artinya Nabi itu diridhoi Tuhan sebelum sidin minta. Nah di situ kita paham-pahamnya sudah dengan Nabi aja, berpingkut dengan Nabi habis-habis. Di ayat itu ada wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Siapa yang berpegang kepada Allah, bertawakal kepada Allah, fahuwa hasbuh. Allah Ta'ala yang menjadi kita berpegang on Allah Ta'ala. Amun kada melalui Nabi, kawalah berpegang pinandu aja dengan Tuhan kada. Makanya rancak benar guru itu, abah guru sekumpul itu rancak benar tuh nyambat fana fi syekh muqaddimah fana fillah, fana lawan guru, muqaddimah fana dengan Allah Ta'ala, dengan guru. Nah guru kita dulu menuju Rasulullah, guru kita, guru yang paling besar siapa? Nabi kita. Jadi memang harus juapang apa itu jangan terpisah dengan Nabi. Nah kayak apa caranya bubuhan kita ini kan hanyaran tahu juga, ulun aja gini hanyar tahu dengan Nabi neng ini paham di Martapura rancak aja abah guru tuh menyambat. Alhamdulillah guru menyimpan akan ilmunya, membuka akan juga guru deh. Jadi dibuka akan sini beb, fadal beb, sini beb. Nah jadi dengan Nabi salawat ya kita banyaki dengan Nabi. Maka salawat ini pertama ujar Asy-Syaikh Ali bin Abdurrahman Al-Kalantani di dalam Jauharatul Mauhub tuh ada di Syairus Salikin tuh di higanya tuh ujar sidin ada 40 kemuliaan 40 simpanan berharga diberikan orang yang membaca selawat kepada orang yang membaca selawat kepada Nabi. 10 kemuliaan diberikan, jadi 50 berataan tuh diberikan kepada orang yang membaca selawat kepada Nabi. Segalanya itu, yang miskin rasa sugih biar kada berduit, yang dimaksud rezeki itu merasa cukup, merasa tenang dengan duit yang ada, nyaman hidup. Kan banyak orang sugih tapi kada merasa cukup. Kenapa? Inya kada baca selawat, tetap miskin terus. Nah ada yang apalagi kayak Abah Haji Mas Dari ini, mana sugih mana ketujuh lagi. Bayangkan ada kau orang jarang, kalau ada orang sugih terpikir baca manakib Siti Khadijah. Aman sin berpikir aku sudah sugih bapak juga, karena sin kadang memandang harta itu kesugihan, memandang kesugihan itu Nabi Muhammadnya, Siti Khadijahnya. Kalau ulun ditakuni orang siapa perempuan yang paling ikam idolakan, nyata Siti Khadijah. Siapa lagi? Mamaku. Siapa manusia yang paling ikam idolakan? Sebijaja Rasulullah. Siapa lagi? Guru-guru aku. Siapa lagi? Pokoknya semua orang soleh jadi idola kita. Itu adalah tradisi yang dipakai guru-guru kita yang bahari, dan itu tradisi yang dipakai pesan abah guru sekumpul. Walaupun ulun lain kalau pang ulun bepadah pian ulun di wadah guru bolak-balik apa, kalau guru kan biasa bemalam batamuan bepandir, ulun bepandiran ya kada pernah guru tuh, cuma rancak aja mendengar di luar yang terbulik-bulik sidin rancak menyambat itu, menyambat ingati perguruan, ingati perguruan, ingati perguruan dihormati, dimuliakan. Nah jadi kesugihan kita di situ kada bukan di harta, tapi Nabi juga berpesan idza kana akhirat zamani kana qiwamud dinin nasi wa dunya ad-darain wa dananir. Karena di akhir zaman itu agama kita berdiri, dunia kita dianggap orang baik kalau kita berisi duit. Maka di akhir zaman ini perlu bahkan wajib banyak orang Islam yang sugih. Supaya apa? Supaya maju Islam tadi. Kalau kesugihannya tadi diniatkan untuk mendekat kepada Nabi kita, lalu nang kayak apa supaya sugihnya berkelanjutan. Iya banyak beparak dengan Nabi. Nang kayak apa caranya beparak dengan Nabi? Baca selawat. Nang kayak apa? Baca selawat. Akhirnya kena timbul cinta, timbul rindu, lalu asyik berselawat, lalu keganangan Nabi. Kalau sudah orang keganangan Nabi, sugih ngarannya. Sugih itu obat bagi orang yang kada tapi duit kayak kita.
banyak baca selawat kepada Nabi, maka kita merasa cukup. Yang sugihnya membaca selawat kepada Nabi, berzikir, bertasbih, apa. Nah itu kada kawa lagi dia apa-apai. Pernah sahabat datang kepada Nabi, ya Rasulullah, anu tuh kawalan yang seikung tuh kami berzikirnya 4 jua berzikir, kami sembahyang malam sidin 4 sembahyang malam, anu kita 5 waktu 4 5 waktu membantu pian 4 jua nya membantu pian, tapi inya sugih ya Rasulullah, kami kada. Artinya sugih yang dimaksud sahabat tuh inya banyak bisi harta, kami kada. Inya sama-sama juga ahli ibadah, ki apa itu ya Rasul? Nah ujar Nabi, aku kada mau menjawab apa-apa, itu terserah Allah tuh, Allah anugerah Allah Ta'ala sudah. Orang sugih yang paham di agama, mengerti di agama, itulah simpanan berharga kelak di kemudian hari. Karena sebagaimana Hatim Al-Asam, ulun guruai dengan guru sidin bepada ujar sidin, anu ulun guruai melihat orang itu tuh banyak mencintai, menyayangi, menghormati, menjaga benar, bahkan dengan nyawa pun dianunya, barang-barangnya, harta-hartanya itu. Tapi setelah ulun lihat di ayat, ada ayat Quran, wa ma indakum yanfaddu wa ma indallahi baq. Apa yang di sisi ikam itu bakalan habis, hancur, amun kada kita meninggalkan, inya meninggalkan kita tuh pasti. Wa ma indallahi baq, dan pada sisi Allah Ta'ala kekal. Maka ulun sejak itu mengetahui itu, maka setiap ulun ada beisian, ulun persembahkan untuk Allah, ulun jadikan ketemu kena di akhirat, ulun jadikan. Nah ini salah satunya. Mudah-mudahan kita yang sugih kawan menuruti Pak Haji Masdari. Mungkin kita belum dicatat Allah Ta'ala menjadi orang sugih karena mungkin belum mampu, bisa terliur dengan anu, kada ingat lagi dengan Allah. Jadi dengan duit ini kawa kita memuliakan diri kita. Dengan duit banyak, kalau kada orang sugih, agama kada maju juga ya kalau tuh, karena bantuan orang sugih. Jadi yang dimaksud sugih tadi, sugih harta yang dekat dengan Nabi. Nah kayak apa caranya? Banyak baca selawat kepada Nabi, insya Allah semua akan menggiring. Yang mana selawatnya 200.000 lapas selawat, pilih aja yang mana suka, yang mana guru kita maijazahkan. Bolehlah kada beijazah baca selawat. Di dalam Kifayatul Atqiya boleh membaca selawat kada beijazah, baca aja. Tapi nang kayak apa kalau beguru, lebih baik lagi beguru betakun. Nang kayak apa anunya, nilainya kalau kada beguru nilainya anu benar, jauh benar, duit ratusan 100 rupiah, kalau beguru duit 100.000 bedanya, cuma masih ada nilainya. Sholawat kepada Nabi kada ada hantanya. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun maaf, minta ridho. Kita doakan mudah-mudahan Abah Haji Masdari sakeluargaan, Adinda, Fitri juga, istri-istri beliau, dan mudah-mudahan istri beliau, bukan istri, bini beliau, mudahan sehat walafiat. Adapun ibu, minta maaf boy, guru kita tuh asli tuhnya ikhlas tuh, bagayaan tuh ikhlas sekadar for just for luck aja, untuk bersenang hati aja, supaya anu kadapang sini anu. Dan Abah Masdari ini kelihatan kada ada potongan lebih dari 2, kecuali sidin rancak datang ke wadah ulun, nah itu bisa bahaya anu terangkap. Jadi kada sidin aman aja, sidin ini aman insyaallah. Dan kami terima kasih Abah Masdari, walaupun kami kada berdiam di rumah pian ini lah, lain rumah kami, cuma kami bangga orang sugih di sini. Biasanya ini rumah siapa? Rumah orang Cina. Minta maaf lah kada mahina akan Cina, Pak. Ini rumah siapa? Rumah orang Cina. Hanya sekali lakas jarak. Ini rumah siapa? Rumah Pak Haji Masdari takajut bubuhannya. Orang mana ya? Orang Banjar muha lakas jarak. Jadi kami umpat juga kan ke anuannya tuh, ke anunya dapat ya kalau tuh ampun orang Banjar. Jangan Cina terus. Maka perlu maka orang-orang yang anu tuh ulah rumah gana-gana kaina supaya nyaman. Kalau bayangkan kalau sempit kada kawan ini nyaman rumahnya, adalah rumahnya aja.
Terbayang-bayang aja surga kita masuk ya kalau tuh. Nah, kawa bersyukur, bayangkan rumah ada tangganya aja belampu, kita kamar ruang utama aja waya-waya mati, waya-waya berjalan ini tangganya. Jadi tinggal mensyukuri aja lagi, bersyukur, tanda bersyukur. Berumpak lawan lampu mati, berumpak lawan mintuha, berumpak lawan minantu penyarikan, berumpak berdua. Ujar mintuha, kenapa ikam berumpak kita tiwas begalut, ujar minantu umak begalut, datang mana begalut, banyak aja jalan yang lain gara-gara lampu mati. Jadi rumah nangka ini nyaman juga kita. Nah coba lihat bemaulitan berapa kadusa aja seumur hidup rumah ini, nah seumur hidup kadusa, cuma jangan panglah seumur hidup sekali aja pian memperingati maulid yang semalam tuh cukup aja sudah, itu jadi simpanan berharga pian sampai ke mati. Rumah ini sekali aja bemaulidan atau sekali aja pernah mendatangkan Habib di sini, cukup aja rumah ini berberkah sudah diangkat. Apalagi stumat berperingatan. Alhamdulillah ya, kalau sebab sini berpikir banyak aja duit yang kalau ini alhamdulillah jalan dalam kumpulan kita nangka ini bebacaan apa segala. Alhamdulillah, mudah-mudahan Pak Haji Mas Dari Fitri meneruskanlah, Adinda Fitri meneruskan kebiasaan abah ini, nah abah yang makanya sidin baca hayam muha nangka hayam muha orang sekumpul muha sidin ya kalau nangka hayam muha orang sekumpul orang bini dua lah itu harus guru. Minta maaf boy, biar digawe guru kada pang itu tanda-tandanya. Cuma ujar bini ditanda pian ada tanda bebini dua, tapi ujar bini di sini juga ada tanda memukuli laki ya. Itu aja, minta maaf. Terima kasih Pak Haji Mas Dari. Guru juga terima kasih guru. Habib terima kasih.